ekero serikali yeirete chikura 2022 inflation niyo yarenge 9.6 Dero ibako report na inflation yakire 4.5 in fact ekero yeirete serikali Central Bank of Kenya okonyara kuri kukurwa na kurwa yamangane chibese kuru chibese na gira lending yarenge 13% yarenge iguru ono yaikire 9.25 igoni giga utake kogenda bengende yonsi nebese utagete ngokonyora bwango kubwa 2022 nsarigo ebinti ino ebigukwanuga ekero kurigiriri uchumi yaito uchumi emineti nanaki ebese gutara kwari naki obwonchoreri bogokorwa makuru ayure naki ebese naki obugo naki tokogora nakowania tari boigo naki production ye agenderete tochakire production ye itoboni yiga chikambani renga chiasiekire chiarure Kenya emyake yeta 5 onye chiabeire chinyinge eminetina naki economy yeitegenderete gusareka kya kabiri tumucheni tuete town yeye urigererie abantu mbarenga basiekire biashara kwa gachira asige hoteli nera oyone biashara bigete hadi yawe abantu mbarenga basiekire biashara inki emineti naki uchumi yasarekire abantu bari dia upinteke nawe kurwase obonia no bonjoreri twateba na uchumi emineti na kya abantu baito bakora oboni no bonjoreri rero squeeze twateba uchumi emineti naki chinguru chebese rero squeeze onsarigo montara kwa eriweyemo inkyora gore guchinyomba nawe kirabure kirageke sana kiyo yani omocha ni ogore nogora amagute chinge ni ogenda naro nyomba chikiro ibere chiyoisa omocha ni ogora amagute chikiro ibere igoto mambito konyora transport yogoja igora gore kiro manya komenta mabere no mugati balire buna abono okurigiriri economy yaito naki negendrete gukina nonye inflation yegotebuna yairanirense okurigiriri ebese kwari gotwara rigiriri amaguta amaguta serikali iriekero yare kogenda tinkagira amaguta irengarenge 130 something iga 150 yeah yarenga around 149 150 singenjo the our interventions chiarenge koba made no hene kerisi yagendrete between Ukraine na Russia yes poni gesegi nagendrete between Iran amona Israel na rich country chine chia soide interventions nchibwene takobegwa intervention chiriye serikali eri yabegete naki eyende nero etarabeka intervention una chiri egere step price amaguta iranense batebire babekire intervention ya mubatebire babekire nerina naki bachire parliament bachisukirie ekwerende VAT koru 16 bocha 8 eyo bayigeti 16 boka banyene ko 8 bakaibairete 16 boka banyene etamweye nandi bono barorire bairanire bamanyire gotera bagentonkerekerie korukuna naki petroleum funding. There is a fund for petroleum. Ne levy litokoru asekogenda. Fuel levy. Bakarusibe segete bagadekerea kwasuka ikibese kiri egere kitumeke turokibone ne fund ya ino ko bakonya kero mure no bokongo bono rusibe soro no ni byekero byakorekanire stili amaguta ni gare wa irenga banare okubekere gare 190 uruche ni gachiete more than 200 kera bananchi bakubori nanaki egasi enene ya serikali litangani no kurenda ubugima bwa abananchi egere mbusare kamono kubwa unabwarenge okubarendera ubugima litangani no kuraku nebintu biri direct to the house ibintu biri biko kuna mwanya bantu nyomba mwaye epara teri kumo kuna nyomba mwaye
epara na beko bengiye rami guturumbuka lakini mwanya bantu chinyomba chiri guturumbuka iga bakwenchara tumaye tiboigo igobono okora kuna ibintu bire mwanya bantu nyomba ekero bare biyumanya ko baroserie para basoke batumeke amaguta amentire ekera amaguta amentire kere gento kiamentire boniga uchumi na ande mineti na kiabantu bakunyara gutara asobora isi transport umuntu urenge kuruga igakwenda Nairobi urenge gutumia chibese 1200 yes 1200 chiachire paka 1500 abantu batatiachire okay taibo berende tiatonya ko babo pono chiachire 1800 1700 iwete na kibintu mbire kwata kete kwenda gukora Nairobi kosogwatete kwenda gukora county chinde obirete transport ya goditairo tanyare ko birete norete ibintu bitu kunyara ko korobonchoreri obiyoni biya economy yasarekire serikali yenja promise tina naki on the variable ya economy nto bakonye igenteke moyatebete ekoreta kazi kwa vijana bono ninu abarari kero mukonya gweta iga kazi kwa vijana negendrete naende ngokone konyete abana kurwa sechi ward cheito ebinyoro byeito bya ineri swali twene